So, da mal, da mal. Was is denn jetzt los? Grün. Hä? Sogar voll, achso, is jetzt auch noch gezoomt. Ah, ich glaab, das is jetzt die andere Kohlestee schon. Also kannt auf alle Fälle sei. So. Nochmal. Obwohl, na. Ach, das is schon. Ah, mir haben ja schon bei der anderen gewesen. Deswegen denk ich mir schon. Aber müssen mir ein bissel was Sticks auffi tun. Da können mir auffi tun. Das können mir auf. Obwohl, das lassen mir mal herunten. Oh, das sind so tolle Lieder. Also, ich kann euch eins empfehlen. Wenn ihr so Musik sucht, schaut einfach mal die ganzen Soundtracks von die Spiele an. Die haben meistens die besten Lieder irgendwie. So, da her. Das schaut irgendwie so viel aus, is aber gar nicht so viel. So ein Arsch von Spiel. Ah ja. Hätt man eigentlich gleich da reingehen können, dann hätt man nämlich gesehen, dass das bloß so ein Mini-Beppi-Gang is. Kein riesiger. Der, wo man weitergeht. Da kann ich nicht oben, das is Lava. Da möcht ich ja gar nicht oben. So. Oh, das is so geil einfach. Das war auch der Sound von Assassin's Creed, wenn's bei Assassin's Creed 2 zurückkommt, das ist das. Du, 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 du. So is die wieder. Das is nicht gescheit. Da, das da. So geil einfach. Die haben's einfach perfekt gemacht mit dem Spiel. Die haben gute Musik, gutes Spiel. Gut das. Da wollt ich runter. Braucht man immer noch Redstone. Aus dem Grund haben wir eigentlich da. Und wegen Eisen. Oh, da is Redstone. Oh weh. Einfach mal sagen, was man möcht. Sagt einfach mal im Spiel, was ihr möcht. Dann kriegt ihr's auch. Der is in der Wand. Is mir jetzt wurscht. Ich hab so Glück gehabt, aber ich glaub nicht. Hallo, Redstone. Da hammer eigentlich schun so a Ding hören. Kann das sei, dass se irgendwo Diamanten han? 40 Redstone. Gehn mer a bissel in die Richtung. Vielleicht findt mer ja noch was. Weil ich des eigentlich net so mag. Aber is jetzt mal kurz wurscht. Mir geht's jetzt net um des, dass ich Diamanten find, ich möcht eigentlich a andere Höhle finden. So, des passt wenigstens a bissel besser zur Höhle. So. Oh, es is unbedingt so a Sach. Skyrim tät ich unbedingt gern spielen. Is immer des Gleiche, dass du net so des machen kannst, wie du möchtest. Dann schaut die Aufnahme scheiße aus. Des is so nervig. So, jetzt wird's wieder gscheit dunkel. Jetzt wieder gscheit hell. Stroh braucht mer sowieso. Oh, do is wenigstens Redstone. Jetzt war natürlich wieder so Atlas aa wieder geil. Un den kenne mer jetzt endlich mache, is mir grad eingefallen. Ja, mir kenne jetzt en Atlas mache. Ja, Gott sei Dank. Dann kann mer jetzt zum Beispiel sage, ah, mir han jetzt grad do un do, mir han drüben zum Haus, ach, kann mer eigentlich noch umgehe. Seht ihr des? Diamanten. Jawohl. Endlich. Geil. Geiler Scheiß. Acht Diamanten. Des is einfach so a Sach, die macht eigentlich, glaub ich, jeder. Also erstmal schee fett außen rundum schauen, wie viel is eigentlich. So, den noch weg. Jawohl. Gott sei Dank hammer ja schun a Ding. Eine Eisenspitzhacke. So, un schaue mer mal. Diamanten. Schun is, du kriegst halt einfach bloß einen außer mit dem normalen. Müsse mer jetzt acht Diamanten haben. Yeah. Acht Diamanten. Ach, die loss mer im Inventar, weil die ganzen anderen Fackeln. Ich hab vorhin nur extra Fackeln gehabt. Schaue mer noch a bissel weiter. Aber eigentlich war ich bloß auf der Suche nach einer neuen Höhle, aber okay. Jetzt möchtst mich schun verarschen, oder? Jetzt san do schun wieder Diamanten. Des Spiel möcht uns so verarschen, Alter. Gut. Dann hammer jetzt 10 Diamanten. Mann, hey. Echt. Des is typisch. Typisch Minecraft halt. Du gehst a paar Meter weiter, es war doch gleich der neie Chunk do. Des war doch net mal beabsichtigt jetzt. Ich bloß Redstone. So. A bissel graben jetzt noch, bis die hoch is un dann. Scheiße. Jetzt, wo Redstone do is. Wart, jetzt kenne mer uns en Disch bauen. Also en Zaubertisch. Was kenne mer uns nu bauen? Ich wart eigentlich bloß, dass mer mol uff e neies Gebiet kommen, do wo ko Minecraft-Sturm mehr is. Das hab ich eigentlich vorher mol gemacht, aber irgendwie. So, den Weg, den Weg, den Weg, den Weg. Ja, nei Höhle. Hab so e paar Meter gegangen. So, jetzt müssen mer erstmal wieder Sticks machen. So und so. Wieder Stack beinanner. Tja, do findst einfach mol Diamanten, gell? Mach mol die Wasserquell dazu. Würd ich mol sagen. Okay, das is e bissel was Größeres. Machen mer's einfach so. Ach, das is Wasser, ich denk's mir schon. Oh. Hab mol e Schlucht gefunden. Oh, do hinten gucken schon wieder Hexen und hab ich kein Bock drauf. Do hab ich gesagt, mir nehmen jetzt das Eisen, was do is, noch mit. Nächstes Mal schauen mer dann, wo das is. Vielleicht kenne mer dann irgendwie das verknüpfen mit unserer Base oder so. Vielleicht is es ja gar net so weit weg, der Spalt do. Oh, Lapis Lazuli. So. Das noch mitnehmen. War net noch irgendwo mehr Eisen? Ah, do is Eisen. Derzeit haben mer so anderthalb Stacks oder so. Oder ja, circa, oder drei Viertel. Was is do noch? Ja, do geht's noch weiter. Das is Redstone. Die Kohle nehmen mer noch mit, das Redstone. Dann schauen mer mol, dass mer abhauen dann. Tät ich jetzt mol sagen. Ey, ich wollt bloß die Aufnahme ausprobieren und jetzt nemm ich schon seit einer Stund auf. Seit über einer Stund. Das is wieder typisch eigentlich. Gut, jetzt aber, jetzt gehen mer zurück. Ach, do is noch Eisen. Gut, dass ich's noch gesehen hab. So, jetzt aber. Erst einmal ein bissel laufen. So. Jetzt aber, oder? Jetzt sind mer wieder zurück in der anderen.